ni. Gordiño gosto. Ay. Ay. Uy, se escuchó el monstruo, güey. Casi, Ay, ¿qué pasó? Un sapo. Carajo, ¿qué te pasa? Perdón, un sapo. ¡Ay! Un sapo se metió al servidor, ¿o no? Vean, gente, ojito, ojito. Ay. Un sapo, hijo, ¿oíste eso? Necesito... ¡Ay! Gente, necesito... ¡Ay! Necesito dejar de eructar. ¡Uy!